l'attacco del Jonica, quando Manso, Dobroletti, lo Manso. Nicola, che può andarsene, Renatinho, Renatinho, lo scarico per Mansueto. Poi dentro, Renata.